Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kalano senyang da kasong pisa ka basipho hajar tingka sya kinong di Madan Street Vendors. Kumshi benta ban kentiu ya kayo ka kot jongki bat banyaram yaki hake imlang salang. Katay ka jingno senyang ka Sarkar jala lalit sam daw arngun ki menteri ki bakentup yu menteri katanat Urban Affairs uba snyaw balangdhar bat uba apol lingdo katanat Arts and Culture bat Tourism. Ya katay ka program lingkot lapelong hayo khandai lahan ha ka ba usembut menteri rangba haba aikren da kane ka jingno senyang ka dailing ba ka scheme ka ba kerpang jong ka Sarkar jala ka belatip kum ka Chief Minister's Relief for Street Vendors. Laay kene ka jing yarab hadian balala babun kinong di Madan ha kisnong ba kinong ba kisham jing ban beteng ya kakam ka jam jongki na kadaw ka jing kiudor jing bombyang kicha kedi ber kiwepar ki jing uba adhar ula kenturu ya kinong di Madan bakin pendon kam hok ya ka pisa khnang ban kentiu shu ya ka imlang salang bat banong kinong yalam ha kayo ka kot ka jela ka Sarkar MDA kadang yai penpau ya ka jingkir kli na ka bentaki riulum riutrai Bad kibomla ban yolat ban kiu sheprang da ka baai jingkershan habaro kiliang. Ulai kublai kerpang ya kinong di Madan Street Vendors kibla yo jingyarap na kabenta ka jingya sampisa lingba katanat muda Meghalaya Urban Development Authority na kaliang uba apol ulapan pau ba ka jingno senyang pisa da ka shipho hajar tingka kalongkum kadak jong ka jing itu ya ka jing tre shitom jong kinong di Madan kiba im da ka kam di kamthit ha kilinti singkin. Ulong ru bagani ka jingyarap kadi ka sinjam ka balong ru kum ka jing sngotu bar ka jingyarap jong ka Sarkar jala syakitu ki basyam jing ha karukam kamai ka ji ha ki jaka sar kum kinong di Madan pilong ki riu pat ba ki bala ban kentiu ya kayo ka kot jong ka jala kani ka jingyarap kalong tang ka jing plilenti hinroi ka thong kalong ban pen urlong ya ki sam ne bor kamai jong pi laong ba pol ha ka jingyalang ka bala pelong ha shilong Ulai kublai ru ya ka muda ba katanat Urban Affairs halor ka jing tray shitam ban pen ulong ya kani ka scheme bad ula kentu ya baro ki balayo ka jing yarap bakin pendon kamhong ya ka pisa na ka benta ka bha ka mian jongki bat kilong ying long sem jongki Songo kamtam ya kani kilong kamay kilong kapa ki samla ki samang jongi di jo khode kinong de Madan krem de ki kani program kamlong ka bajot ngai kublai kerpang ti baro Nado nagasngi wisdang ya kini survey pela menti ga besar jonga accordingly kat konggur kom kat mujakahan rei mantagasi bangapan pau di song sarong di song men kumor bar misar jopi sibentala nila penono nila dei ketinya joplang parawi ini ke program la dei kum yang ga revolution adwang sisung tu nimla ban ai sibon handai kum gadak jong kejikimen kum gadak jong kejingjok kum gadak jong disu kialen ya ki brujongi ni sekat bala kamau na Sarkar ka jongi nai kublai do akini gisi ki por bala ada hawai don ka tu bani ka jingwit ki tu da por binai kriya andrei habakut kalong ba sukses namar baro i ngaju don gi ba ong yang office ma balai di be ya ki brujongi ong em de bingi be we are trying to put them in the right place and the right locations. Teng-teng nga sauran. Teng-teng nga sauran na mga yait sa niya ipawala lake. Nga sauran kumunong yalam jompi nga ibide hasurok, pichong hasurok, pipiya hasurok, ibang hasurok. Tengah ang no, ngikum kinong yalam ni hable ay, nagmatagi kon, gikti gijongi. Hawat nimla man ay kumbaki expect ane tong pisang menra ang cakal kambiang ninyo officially wedding zone kumbang ngani tu e piani tio bala det tang sausan si pimi tu e galok jonga kaleyo ba piang ni tangkal bun kal fit bun ba kara sing akhami tu e ngaru ni peni ba ki brujung ki dei ban long ki badat ko bin hang si banwan hoy kala ban kata sipor kumulong nong pang hakaporang lai ikasor jiri kapang ni hande na debet yok syait bal usurta bar gejing ko agmi day kata kum Sarkar sekawai nang sudah kot committee hani tiaw beladet balik ke officer jongang upet ba
Kacaka jong ni vending zone kadai ban khot kadai ban plia kadai ban beng kumba mumbi kadai ban beng kalai. Sibiru na de kani program nginle lang stenga ban binisang ni sepe. Kanu ka problem, please free to come to me, to Paul, to my officer. We will try to have you at the maximum possibility kat kabinila. Na kentiu ang koro ye katukan ni kijong gibri keempat don lang kajo kro bandai ngawer lang yawan lang nak mata kajing ba nak di so sarong de kijong no de kijong nga kijopi da wan kinong wan kamtam na ba kinong ka khotkat ka sor silong don show mano so sarong we are feeling proud all of us, and it's our collective responsibility to make sure good things should happen in our beautiful city. Ngaju ang man ka mga kerman di program kasor silong ngimla bansing. No one can do it, but everyone can do it, and this is the time that we have done today. Thank you so much for all of you. Namang nag-orban ina berkat ban airong ikatukan ni building private kibandon ka airong ro ngin person monitor katukan ni jakai mapat biang. I request you, all of you, please behave with us as a government. Don't kapot bila malekar ki ejing ejong bi. Don't kapot mga simport kiyat. And please remember, problem is always to be solved on the table, not on the road. Just like how we make a key, there is no key without locks to open the locks. And similarly, there is no problem without solution. Am I right? And we are here to help to protect our own people. Kublay sibon kumangba pamday ka pa banyakren. Hanay nga saubang ban yato ban panpaw isong kuman kijonga. We are moving in the right directions, in the right tracks. Minag sarkar na yung full support at kabila. Yes, maybe not up to the mark that you are expected, but we are trying our best to protect our own people. Misal to, pilay kinong day, iba ka machis pa aspa disu. We know what is your heaviness, what is your responsibility. Handay nanging sa kamat nga suto ba dakanigur ko mo niya tre ka city ka sorry kan nong kabajaw kan khot kan plia baro. We want also to be one of the most disciplined city in the country kumbung ito yakran. Takani I have a full confidence nga don ka jinsa niya klamar datin hakipay ba jong ni la tikna kinya taylang mat sarkar hakinugrod bentapan panmapan yan kanang ba ngilong kinong job hindi mga dulo job ngilong kinong job. Tadagini kintin kublay sibun, I wish you all the best. Kanama ganigi yaw tumay ka vending zone tumay. Hindi arsya bani matijo be. And if any problem, please meet my officer, please meet myself, please meet Polong Do, who are here to be with us 24 hours to solve your problem at our own capacity. Dagini kintin kublay sibun, kublay siya dyan kibara. Masungin pilong kiba donbok. Idon hangi ban sam chapi yaga relocation allowance jadi ka som yarap pisa hadi kecil kerja no yapi na irut surok na breng surok saka vending zone obatumai hangi ha muda parking lot kalong ka smi ka ba kan sa kemau namaro kadai kasi kaba ni ya chakma hagane gajing temu gajongi kaba ilaran la hamstam bat long ya kasar gajongi ya state capital jongi kaba long pedestrian friendly lani kaba bit babian na benda kinong ya kejar i ya ki weipat hisor akan dari India sebaru kiba lajok akan dikatakan badpen keluar ya di Jakasor akan cukup por nasional gidan kabar tu jemput ya kini ba ilentia kisurok kijongi kiri nak benda paro kiba pendon kami ki lakalong kinong nak kali lakalong kinong yat kejar bat mentah ki hawkers ya kiba
ilang pembian dapat ni vending zone kabat mai masuk ni di ban kemau ya ni ya lagi ba ka hok jomnu kam dei ban khati ya ka hok ka joki wei ba ka hok ka jonga ba ning kawai ba yerwa ya jam warok simit kam dei ban khati ya ka hok jong marjan jonga unyo tiasok na kata kadau kadai belong mutually inclusive ke right ke jongi but ke privilege ke jongi kam dei ban khati ya ke right but ke privilege jongi wei pa di masong ilang badon bob ba hakni ke sokal ba ki bun ki meeting ke ba layo ban syong batu sembut menteri ranba kedi tang maka inisiatif apo dari India kaba om tang bagi ai ya ki Jakashong di Bentau ya ki stalls akan di vending zone kendrai ni ai ru bat ka allowance ni ai ru kumbalai tu CEO menin ladapan sedang ru ya ka jingdrai nak mendak hatsan teli kini ki washrooms kiban pendan kam da borok ki balik bawan hari katan ti ngimshim la le ben yeno bat nginget nak kata borok kinya train lengkap ban kintil ya kanam ham shalom nam ku buram jong kani ke nongba kasar shalom ke nongba panadu kopor jong ke undivided Assam nangba kani ke nong ke bakring ya ki nonglek nongwan bakring ya ki trashnong bat khamtam kaban pernah ya ki pedestrians bakinya klem ke jingding jingsme yo ingat kuba dan hap shen apa yang gejing persan ban relocate keladon muat ke accident ru kabaiwe di longkume ya ila shitong la mensau ti nganum kan shibun ki kene kabde ka program dan pada kijing kren di Bajrong Iwan Hangi takakam bat kata kolong bagin ai ya kini ki allowance syaboro ki beneficiary dikanehi ngai kan penti kena bahkan dan ke buffer kan dan ke jingkersan nak tajupi apa Pakistan mentah ke site ke batmai bagian penseluruh ya ki patba jom ke jelakat ki bawan ban ti bat patchani ba hidon idi ki vendors bat ke jaka di ke babian ba punya let urung yemi bat ndai ban rung mami dang dak petkai henrei klo aru ki pla jompi ban pelut bat ban ai ban khai ban thi ban pet na kini kinong dia ketang de gini tin publish bun ya barok ki bidan dekat publish bun bat ai ke state ke jongi kan nan tengsan ham sedrong bat ham sedrong sakana bat kuburam publish bun